nghalon canolbarth Cymru, 12 milltir o Aberystwyth, mae yna drysor cudd, anghofiwyd gan y byd tu allan. Yn cynnig hen goedwigoedd, rhaeadrau syfrdanol a rhodfeydd hudolus heibio golygfeydd darluniadwy. Dyma ystâd yr Hafod. Yn ystod y 19fed ganrif, gweithiodd ei pherchennog Thomas Johns yn ddi-baid i adnewyddu'r tirlun creulon i'r hafan brydferth gweler heddiw. Mae bywyd o ofal, ymroddiad ac angerdd wedi trawsnewid yr hen dir gwyllt mewn i ardal heddychlon a phrydferth. Tywysai llwybrau adferedig y ffordd i galon yr Hafod, heibio'r gorau sydd gan yr ystâd i'w gynnig, yn union fel y gwnaethant dros 200 o flynyddoedd yn ôl. Dros gaeau wedi eu hamlinellu gan glychau'r gog, mae'r llwybrau yn gwneud eu ffordd i'r gerddi, a adeiladwyd i gofio gwraig a merch Johns, bu farw cyn ei hamser. Trwy ddilyn yr afon, cei weld yr amrywiaeth llawn o olygfeydd trawiadol yr Hafod. Rhuthra'r dŵr drwy geunentydd mwsoglyd yn ddwfn yn y goedwig, tra bod yr afon yn ymdroelli trwy'r caeau islawr y dyffryn. Wedi ei hamgylchynu gan bob math o goed a phlanhigion, mae'r Hafod yn llawn rhyfeddodau cudd yn aros i gael eu darganfod. Trwy'r ystâd, mae grym amrwd a harddwch tawel natur yn gwrthdaro gyda chanlyniadau anhygoel. Yn anffodus, mae'r cyflawniad orau, Plasty'r Hafod, yn awr wedi diflannu o'r tirlun. Ar ôl cwympo mewn i adfeiliad yn ystod yr 1940au, cafodd gragen wag y plasty ei dymchwel. Yr unig olion cei weld heddiw yw cerrig ac amlinelliad ysbrydol yn y caeau lle bu'r adeilad yn sefyll. Gydag atgofion o etifeddiaeth Johns o amgylch bob cornel, mae'r tir, a chafodd ei anghofio dros y blynyddoedd, yn awr yn fyw unwaith eto. Ar ôl yr holl amser, mae gweledigaeth Johns o baradwys glos i bawb gael mwynhau yn cael ei hadfer i'w hen ogoniant.